อาตนาโดนิณฑ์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 ณฑ
dhamma pusa tuyên nay hoja ado akosea lu dai ma chong te yadi thana do tinh nhìn nhà dhamma tuyên khana go shivona the king shinom ya phiya yi mahagaruna go go ayobhyu ga tichu phaso ado Onanamanama adida gata o yusu buzo jimpsin santi nyaya a. Yogaba godi hibi abami yanga langrondo adido garadi. Kirangado loka hidaya nato namo ma garuni gada gada. Yonato vini yamyazwa dadawa i. Chán na si ba lo la dong da gong bong kha de phi na tha mi nya chin shin no myat phaya di kamba go di hi bi gre ga ba a ye twet tin cha do phi no le abe mi yan ye twet dai da pho pya chin nga ma swan nai ma do Kalan le atin chi tini kwa si cha lo kalabat lo. Loka hidaya tada loka i ajo siva lo ngā. Adi doke rani o sa adat chile inga. Mita ji madami tani tathasa ni sanyin yi hu. Chedi tha we ngā dwe asu lung kheye no murogo. Kronto vyapsi yan yi dan jo go ato do mu ya di psi vi. Kiran le chi mien lo ata saung le ye na lo se wan kuro i be ma nyin lo. Kedo bo wa dan nan ching pha mya swa yau do mu ga ya sha li vi. Ma garu ni ka ta ta de wa mya yin we ta ke du ta na chi ke ma garu na sin chi do mu do. Tandana dada vinaya mya swa tadwa i chanda si ba lo la dong da gong bong kha de phi na tha mi nya thu shin do myat phaya a namo yu ti pyaung pyo man go lyo ywe karo yu ju shi khu jin ti athu ba wa du sin si ma dui phit ba se de ri Akosaya lūdai ma. Lūdai ma akosaya swa siya. Akosaya me vi solution dukkha yau dat de pho. Mama ane tha de khu ma daw. Akosaya me ni de poggo so ra tana saya poggo myu phit ni tat de. Bawa khyi shau lan ni ja de poggo ri so yin Akosaya ma shi u so lo shin emdama tain nge bi dukkha re pin le we nai ne a ne tha myo shi lu dai ha mi mi lo bawa yat ti bu a twet le akosaya so ra shi ya bawa ga lwet myaw mu a twet so yin po bi lo a ye chi le no yasa bya ta khin ko ro mya ko dai ko ga Agosaya si jaya me de Agosaya ma si ve ne ma ni ja le Agosaya ne ni ya me Dukkhan anatta viharati Agosaya me ni the puggu ri ya dukkha yauk de Tanaya khi ma so pu so ra ko no Da bi Agosaya so bdu ko Agosaya ma le Yasa vyasa khen ko ra mya ga
อากูยะสรณียะมาอัตตาหิอัตตโนนาโทลุตุตตะนะทุวะดิโลฮอเรอากูยะสรณะตุญะมะหุเรโกโกอากูอะมาลุเปียวเรโกโกโกอากูยะมาซะโลชิงโกโกโกอากูลุไม่อยากดิโชปะโกโกอะเนยีชินญะนี่เลยซออากูลุไม่อยาก အဲ့တော့ကိုယ့်ကိုယ်အာကိုရမယ်ဆိုရင်အာကိုရမဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာဘယ်လိုလုပ်အာကိုရရှိမလဲဆိုမြတ်စွာဘုရားကထပ်ဆင့်ပြီးတော့ရှင်းပြတယ်ဓမ္မတရဏကိုယ့်ကိုယ်အာကိုဆိုတာတခြားပြောတာမဟုတ်ဘူးဓမ္မကိုအာကိုလို့ပြောတာနော်ဓမ္မကိုအာကိုခြင်းတည်ပြီးရင်ကိုယ့်ကိုယ်ကိုအာကိုခြင်းပဲဖြစ်တယ်ဒါအလုံးမှန်ကန်တဲ့စကားတစ်ခု ดูสรถาวรอากุโลไม่อยากสุภาษุอเมอากุเลอเฟอากุเลอเมอเฟอัตถินชาชิณีเดเฉยมาอเมโหอากุโลอยากอเฟโหอากุโลอยากอยากไข่นุคุณสังฆาละเผอากุโลอยากอากุโลไม่อยากเลยบารู้ดิเพียงๆโอละได้กิสสะมาอเมไม่ตัดไหน တပည့်ပြည်နားလာရင်လည်းအမေမတတ်နိုင်ဘူးနောက်ဆုံးမှာဘဝတစ်ခုဆုံးလွှတ်ရတဲ့အချိန်မှာလည်းအမေဖေဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးလို့သူပြောတာနော်ကာဝေးပေးနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတော့လောကမှာမရှိဘူးမြတ်စွာဘုရားရဲ့လောကကြီးကိုဆင်ញင်သုံးသပ်ပြတဲ့ ဓမ္မဋ္ဌိတလို့ဆိုရထဲမှာအတ္တနောလောကောအနဘိတရောလောကကြီးဟာတူတူကာဝယ်နိုင်တာမဟုတ်လို့ကာဝယ်မဲ့နေတယ်တဲ့သူပြောတာနော်အဲ့လိုအကာကဲကိမ့်မဲ့နေတဲ့လောကကြီးမှာဘု து အာကိုအားမလဲဆိုကိုကိုအာကိုကိုကိုအာကိုဆိုတာဘာပြောတာတော့လို့ဆိုဓမ္မကိုအာကို အဲ့ဒီဓမ္မကဘယ်မှာတော့ဆိုကုသနာမှာရှိအောင်လုပ်ယူရမယ်ဓမ္မတွေပဲဆိုလိုတာကိုယ့်ရဲ့အရေးချင်းတရားဓမ္မကိုအာကိုရမယ်လို့ဒီလိုဆိုတာနော်အမေဖေအာကိုပါပြီတဲ့ဆိုပါစို့အမေအာကိုနေတော့အဖေအာကိုနေတော့အမေဖေကလည်းသူ့ဟာသူ့မှာမတတ်နိုင်ဘူးနောက်ဆုံးတည်ခြင်းတရားနဲ့ရင်ဆိုင်သွားတော့အမေလည်းအာကိုစရာမရှိဘူးအဖေလည်းအာကိုစရာမရှိဘူး နောက်ဆုံးမှာလူတွေဟာဘဝတစ်ခုဆွံ့လွှတ်ရတဲ့အချိန်ရောက်လာလို့ရှင်အာကိုရမဲ့သွားကြတာကြည့်ပဲမဟုတ်ပုဂ္ဂိုလ်အာကိုလို့ဖြစ်အာကိုလို့မရဘူးတဲ့ဝိုင်းကြည့်ရုံမှတပါဘာတတ်နိုင်ဘာမတတ်နိုင်နော်လောကမှာဘဝကိုဆွံ့သွားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီလိုပဲကြည့်နေရုံနဲ့မျက်ရည်ဆက်လက်ငိုကြွေးပြီးတော့ အနန္တကဘာမှမတတ်နိုင်လို့လက်မှိုက်ချပြီးတော့သွားကြရတာဒီအများကြီးပဲလေအဲ့လိုအချိန်မှာဘု து အာကိုကမှလည်းလို့မိဂွန်ထုတ်ချလိုက်ကိုယ့်ရဲ့တဏ္ဍာမှာရှိတဲ့တရားကလွဲလို့တခြားအာကိုစရာဘာမှမရှိဘူးစဉ်းစားကြည့်ပါလူတယောက်ဟာလေးဖြတ်တာ လေးဖြတ်ထားတဲ့အခါစကားလည်းမပြောနိုင်ဘူးတတိတော့ရှိတယ်စကားမပြောနိုင်ဘူးမလှုပ်နိုင်ဘူးမကန်နိုင်ဘူးဆိုရင်ဘု து အာကိုကိုတရားအာကိုရုံမှတပါဘာမှမရှိဘူးเนาะအဲ့ဒီအချိန်မှာဓမ္မကိုအာမကိုနိုင်ဘူးဆိုရင်ဒီလူဟာဒေါသတွေထွက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာ ယုံရင်ကံရင်နဲ့ဒေါသလွန်မှုတဲ့စိတ်နဲ့အပင်ငယ်ကြသွားဖို့ကပိုများနေတယ်။ဇက်ကမပြောနိုင်ဘူးမပြောနိုင်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုးနားမှနေတဲ့လူတွေကဘာလို့သူလှုပ်ချင်တာဘာလို့ပြရမှမသိသည့်အတွက်ကြောင့်သူဆန္ဒအတိုင်းမဖြစ်ဘူးဆိုရင်အားမလို့အားမရနဲ့စိတ်တွေတူပြီးနောက်ဆုံးမှာအပင်ငယ်ကြသွားနိုင်တယ်ပေါ့။
ไอ้ไอ้เฉยมาตะแกกูกูกูอาโกมาธรรมกูอาโกมาอาโกยะอสิဖြစ်เลยมั้ยเด้ถ้าอลีเนี่ยสิ้นซาไปแล้วท่าล่ะหลุไรหลุไรเนี่ยนอกซုံးนี่สรว่าสิละมานอกซုံးนี่สิละได้เฉยไม่ยောက်เข็งอ่ะกูจุติญเปลี่ยนเสียมาล่ะกูตัณหามาอาโกยะชาท่าอ่ะ lưu đại tuệ agosia lưu đại mà agosia sura ba lê nhớ sao bây giờ na tha tâu đà ma agosia gu sa bia tha đấy bố nhớ sao bây giờ sa bia tha đấy đây phong y đồ đi chỗ tiền bi đồ agumu khai mà ao biểu lộ tha bộ đồ ăn tha bộ thì nó sôi ra nó tan na tha bế khởi vì vui hết tha mà ăn na tha cho ta nhớ nó ago ya si ông sa tha ja ago ya si ông ni ja tha nhã ago ya mẹ mà ni tha nhã ni đâu cần ăn na tha vui hết thì ago ya mẹ ni để bao giờ đâu có giàu lên mẹ thế là sổ ra bó. Ê đó, lưu ra hình tuệ, á cô ya ạp chị, cháu xin này nè, ai ya đi gặp bà đi nè, nè. Ê đi thế mà, ạ tuệ ạp biến, nà khu xí đẹp thế mà, cô tân nà mà, xí đẹp ạ ya gặp, cô gụ, ạp biến bé gặp đặc khu, ở đó ở tuyến này biển số đấy thế mà ở tuyến Angkor ra là bồ mía đấy ở biển Angkor ra là lon này đấy, đó ở biển Angkor ra mới ha là khu vực gì, mình biết là nó mà gì đấy, gì chín này khu vực, thì cái Angkor ra phải tạm mà bây giờ Angkor ra là mà phải đấy đấy. Ở biển ngã cô thâu cụ biểu bên này nà được khu đề về gì đấy. Ta cho một á cô ấy hả sư ra. Ở biển ngô tây mà xa này cô cụ về á cô ấy xa ra mê lúc. Nhớ sao bây giờ đi lúc hóa ra nó. Á cô ấy xa ra sư ra. Chủ tiên bí đọc chân sinh thả. Lưu rãi á cô ấy xa xí nì ạ. Á cô ấy xí nì để bố cụ đi áo. Vì đó mà đâu khá mì áo phú lúc thử lúc. Đâu khá mì áo ạ. A cô ya nhất sắp ra thì đâu đặng mà xem yêu bê thả ấy đi xem yêu đấy cả có đặng đặng mà xin này là cô cụ cô yêu à biên ngã đặc khu à lâu xem yêu nụ đi lâu mặt ta bị rồi thả ra à biên ngã sửa là ba lê sát biểu à bê sửa cái này là mấy đã đấy, mấy con suy con, mấy con suy con số ra, bây giờ ha cũng mấy con suy con số ra rồi, cô này phò lại để bố cô mấy con suy con là, bà lâu lâu đu đu lại để bố cô mấy con suy con là sao, mà mấy con suy con số đi mà, cô trên đây á con này bố cô mấy con suy con cô cụ mà tính sao nhà ông thấy trong bì để mấy con mà mấy suy mà mấy con nó khó là nó số lâu ra cô mà cô trên tỷ là mấy gì thiếu suy thì mấy suy cả cô trên tỷ là gì ông tôi xong cha nhau tại trong bì để à đi biển nhà mấy gì thiếu suy đi biển nhà gì ông từ ra đi nhà mấy gì thiếu suy từ ra đi nhà gì ông sau nhất bì để mấy suy nhiều mà mấy con suy con nó thì nó khó là nó nào số mà để cái mấy con suy con sẽ hả bắt đầu lấy lời số nó xin phải áp về phải áp mà cả đó phải áp cả đó để cái bị số này bị số này mấy suy chết đấy chân này mấy suy đi cả à chỗ biểu đâu mà bị số chỗ mà biểu này mù đấy nhớ sao phải áp cả đó nếu bạn làm cho người bị bị này này thế bạn nhớ trong trên này có cha pin này này, ta nên vô cần lựa,
lần nhóm tâm mưu phụ bí này. Yá sá phá yá mạ. Chá nếp bó gù rì á, lù lâu nàng ngàm hô phù. Sá bá dụ, lù vua mà lù rò lù gòm xí ọ. Chá nếp bó gù rì gà, lâm dạ bí này nè. Tì rè gà mà gò hà dù đi bó nhó ọ lâm dạ bí này nè. Bên nhà mà ta dê yên ta ọ lâu bí này nè. Tì lá mà xí dê yên xí ọ. Lần nhóm bí này nè. Đó là phải. Nếu bạn yếu ọ, chân sau này cũng thô phô hô bia bì, lãm bia bì mà ngã đó, yếu sau phía bè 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 mình là đi ra đây mà, Pandit Anesa Tivana, bây giờ xí để bố cô mi về bà con đây mà rồi xí là, đi cái này nó mới đam yêu gì nhau nào vậy, bây giờ xí này tuổi mà, lưu đi học đâu khá cả, lâm nhọc này này ní lan này cũng giá xí đó cô, bây giờ xí cả mà, mang cái này lan nhau nhom giá này này. Chỉ bọn tôi đem hồ sơ để mình là giả bộ giả trật đấy, lấy anh đáp bây giờ, vậy chỉ số mấy lúc rồi vô là nó, cao mi cô của sanh sĩ chỉ ngã mà, lấy anh đáp bây giờ chỉ là, nhà mà lưu nhớ đi nên là chỉ, lấy anh đáp bây giờ chỉ là được, đã ưu vụ sanh sĩ bị đó chỉ, cô mà mi gong pha gong chỉ, đã lấy anh đáp bây giờ. Mẹ phê gà, lấy lấy mà mà nê vô bió đê, sông mạ bê đê, cô chân đi lãn đê bế dông ông sông mạ bê đê, tà rà đi á sĩ ông tôn tên bê đê, sôn lông mụ, thà nà gó mụ bí ông tên tôn tên bê đê, phê á tòa chào đê lâu ông tôn tên bê đê, tà yán nà đá ông tôn tên bê đê, hó rà mẹ gó sợi gó mẹ bê, mẹ bạ mẹ gó sợi gó. Sẽ ra đám ái gà này thô đủ ấy. Thì lúc tôn tên bí đất sẽ ra đám ái xí. Nhưng mà lúc nhớ rỉ này này bíu mẹ xuyên. Bố ra bà tao quên đáy hà cố cố quê đấy. Dì hắn tăng ái đi xí chá. Ê đi dì hắn tăng ái đi gà. Cáu nhà gù nhuông bia bí đó. Sao nhà mà sao nhà mà gù sông mà chá. Ê là mấy con xuyên con mẹ. Nó. Kali anh em bị đau đầu khổ, mà đi đi ra đây cũng đi ông hòa bia đấy, đi bi ra đây mà xin đi ra xin ông hòa bia, đó kali anh em bị đau, lười lười lúc mà ông mi lên này, mi mi à, em đang mắc căng gòn lúc mấy con suy gòn đi này truy đi ra là vô, lúc đấy mấy con suy gòn này truy đi lúc mà ông mi lên này, cái ba mà lưu ý. Tâm mong khuôn đất thông lắm xí để thêm. Nhớ sao phía ai ạ, sâu mạ vô. Chá nà khuyên giá đầy lưu hạ bình yếu xí đủ lê. Em đảm mát nê. Nhà mát nâng ngà mà tâm mong ngá xe chó cháu xe ní mạ gà xí để thêm. Nhớ sao phía ai ạ, sâu mạ vô chá vô đệ bố cụ. Chá vi rồi lấy nà chân tấu này nè bố cụ. Em đảm mát. Giá khai nấu áp dì mẹ lạ rè lục sổ lùm yá hú. Thà bố ra bà ta thông ngá rè nâng ngá nó. Bố ra bà ta lông ngá gù thông ngá mù bà xì rè nâng ngá. Tuy ra gù gà tâm yú. Miên ná gù gà tâm yú. A chai gà lè tâm yú. Ê rè lù. A tuy tâm yú, a miên tâm yú, a chai tâm yú xì rè bố gù gà. Yá sò bì yá rè sông mà sò. Tuy này nà mà hậu vụ, miền này nà mà hậu vụ. Mà tuy mà miền đi, tuy chạm. Tại vì hậu gần lưu phô sổ ra, ý mẹ thế đọng mà mẹ phụ nó. Chá vụ là mẹ chá vụ vụ. Tụi chá vụ là bà rõ. Cáu nghiệm bổng tòa vụ về chá vụ. Bà ta trò rõ nhạc nhạc, cáu nghiệm bổng mẹ. Ê rõ lưu, ạ sĩ mà. Để ra đây mà cũng mà chán nà hạ vũ sổ để bốc gửi hạ. Bởi lúc lúc bị thị ở tuy miêu rì dạng đấy.
Ở đây là đuôi mưu đi, mấy giá vũ sử lộ xin. Mà ngàn này là dòng bộ giáo phụ, mấy đá mắc khe này. Đưa sử ra nó. Ê đá dòng lộ. Cả lời án nắp mấy trả. Mà ngàn này là dòng bộ nhóm chá bí đó. Thôi là dòng bộ bút tìm bí rẻ bốc của họ. Thì kết cả lời án nắp mấy trả. Nhưng mà ngàn mà càng cao lộ. Cả lời án nắp mấy trả xí đồ lên. Kalyana Maita ye tambo go bati ve ne tho kalyana maita si ga yade yai de sou ma go mana yu ve ni de pogo ri ne mya shi mana yu de so ga de kalyana maita shi de lo byo lo mya bu kalyana maita shi ni do le tu atwe tong mo win mu lo tu tu byo e da ja mo lo atong cha ni de kalyana maita ye sou ma nà khăn này bốc cổ ra này, cái này anh em đã xí tu, thì nó biết không? Sống mà nà yêu biết đâu, thế cái cổ sống mà để giả này để bốc cổ mà, cái này anh em đã xí tu nó biết không? Bây giờ nó gặp phải đây à, đang à mà chín nhiều đẹp phu, đi cái này anh em đã này bao này khăm mà phải đây à, đang à chín nhiều đẹp là đấy. Hãy nghe đây anh mình nào cũng mà đây anh nào là đắt đây anh nào đắt là đấy hãy nghe bà ta đây anh này câu ngon mà đi cũng mà tì là đấy tì là đi được chưa cô duy trên đông lộ thấy tên là lão sĩ chán là mù sĩ chỉ nu mù để ra là đấy sẽ bốc mà cái này anh mới đã xí đủ lúc cho anh nó xí rồi đấy cố rồi cố quậy đấy đâu đó đây là đâu mà cả, đây cha, lưu ga đây cha phiền đi, cái này anh em đã xí đủ lúc mà còn này mua bỏ, nhìn được số lúa này bỏ nó, ê đó là bộ, à cô gì à, lưu đại mà số này thế mày, xí tiền xí đại đa, toàn tiền sống mà làm bia bì rồi, bì mẹ bốc, thua bốc rồi sống mà lại nào thế xí đấy. Bố cụ mà đàn thì cái này anh mới đã xí đủ lúc thì lúc khó lúc dài bỏ và nếu như vậy cái này anh mới đã xí đủ rồi đấy à cô ya tu mà ya mà mau phu lúc thì lúc xưa cái này anh mới đã xí là vì số lúc xin chân này gì chân này là về ya xí là này mà đấy đấy à cô gì à cái này anh mới đã xí ở nền lâu nào đó là lúc xưa mà lâu nào đấy cái này anh mới đã gặp lâm phuận bì đã về xin đi đấy lâm phuận bì này đại cô ạ sắp lại bì rồi sau hụ lu anh đã để bỏ cái cô ta nằm mà xì à bé à cô gì à đi gặp ba đấy đâu nằm bên đây cả cô chân tì la này cho cha tì la số là ba đấy tì la số là cái gan và sĩ gan của biết kén à, số lượng ra cái biết kén này biểu, biết kén này lâu, lâu phôi ra được, sĩ gan chết chăm mặt ra đâu, ra tì la nó khó ra vậy, biết kén này lâu, số là ba này, tụi nhà đấy tất chế mà sau này biết kén này lâu, tụi nhà ở xã của mình đây ai chịu chế mà sau này biết kén này lâu. Tôi nói ta mới áp chế ma chế ma sau này áp chế kén này lâu. Tại vì áp chế ma kén này lâu cả ba lần. Tụi mía đã tắt tha áp chế ma kén này lâu. Tụi mía ô sa mà để áp chế là áp chế ma kén này lâu. Tôi nói ta mới áp chế ma là áp chế ma kén này lâu nó sôi lên. Ở đây luôn. Cố cố cố. À thấy tham bi rồi. Khi như chết tha là ba lần. Mà lần này bà đưa của mà bà tế xe giả vô. À lâu anh tuyệt mệt đặt thả mẹ. Ngà mì đưa yếp bí xí của mà bà tế á mẹ dù vô. Tàn xin xin chế xóa nì mẹ. Tù rà bà tà mẹ giả vô kết mà chú lộn chế. Bà bí vô. Sĩ nè đồng bà bí mà mì ổng nì mẹ. Hò. Thà cô chân tì là lô khó. Thà anh nây dông cô chân tì là. Nó nên bắt đầu là rẻ khá giá đâu. Bà biểu mà. Lấy mẹ biểu. Mà nào có biểu mẹ.
lên gió ra hà nâu vậy bị lên gió chứ mà sau này mình đâu có đáp gió đấy hả nâu có xí gan thà là đó nâu đó cứ gặp bà đó ấy giờ thế mà điều này điều khi mình đi ra cô mình alo mong đi chụp bị rồi quay ông lập phu hả cô gọi là chicken gì chân nên lưu rồi mong đoá gì xưa làm nhiều mực phu không đại để xưa là sao này ta ra nô cụ sao gì là vậy ô từ đó bạn nào mà chán đã đấy xây đó đã có chỉ bảo gì đấy sáng nhiều yến dài này sáng nhiều mà biểu vũ yến chế tây mua ra na chán đã đấy sáng nhiều là biểu mày hả yến chế mua được cụ chỗ mới xây sáng này cụ mà biểu vũ ýbua mà chú sĩ mẹ thua mà chú sĩ mẹ, cao nhiêu chân đại đi cũng phô song nén đệ, thế ya sẽ cao nhiêu cũng là biểu mẹ. Đa lên, nó cũng sống sinh trên đất cực này không. Tì la sự là, ai ra cũng biểu ra, ai ra lưu cố chân tì la, nào đấy cả, ai giết tì sa, mà tao sa vu. Ho, bao lâu đấy cả, con nào đã về sau đi đó đấy. Ngã ba tì la, chỉ là áp chế ta, cố chế tì la. Ngã ba tì la go, áp cố chế ya lu để chú áp như nhìn khó mà miền lệ phải nó. Thấu ra anh ta bàn đi bàn đạo với rồi đi sau đi lại đây. Châu yên nó, trên lý bất sinh địa giả bị ta lại đây rồi. Đã rồi mà hậu tiêu nó, mà hậu phu, tì la lâu này lâu mà vô. Thấu rằng đây ai đi nào đàn nào vui ra mình đi được số lại đây. Giáo yếu về đàn cái sao mà mà mình cần biết gì thế giáo này, ta muốn biết gì đâu, ta muốn gì đàn này giáo giáo này, ở đâu để lâu để, ở ai đi nào đàn nào đấy. Khô chân là sẽ nên ngã ba gì đấy, khô ní cả miêu miêu vậy. Cú cái mà số khô là bù nhá là, đó. Ở đây nà đà nà lâu nè bố bụt rõ nè là nì à rái mà tì là hà chú phọc là nhà mà bì mà tì nì à rái bố tì tì là nhà ngoài kì xa rì mà lê chú phọc là bè nì à bì bì sì gù ạ tù nè yô hình đà ở đây nà đà nà bè chú phọc kè lù khó nà bè sì ạ tù yô nè ở đây nà đà nà bè ở đây nhà đàn đa, nó sẽ nên ngả miêu gì đấy, khô chân nó sẽ nên ngả bả, vì ní đây mà xem đàn, khô cũng khô ní à, miêu miêu về, đó, ở đó cô cô ở đây nhà đàn đa, lâu mà lâu hà cô đã ở tị số mấy, cô đã ở tị số, tụi nhau biết gì số lô xin, ở chỉ tận miền lý lao động. Mà dù vũ lụt tăng sinh sinh chế để bố cụ phía phôn lụt át thịt phó. Át thị nị nạ tu sĩ phụ tị nạ. Thế kế cụ sinh chế tăng sinh sinh nị nạ yạm. Át thị nạ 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 lụt phụ. Át thị lụt mà lụt phú sụ rệ bố cụ đi. Phía lì yà vua mà sĩ vua áo giả đi xa thà. Mì rê bà tòa. Dì nhớ rô lê bà tòa. Thà á bò sâu ẩm chức lì đi. Cô xí đẹp bí xí à mà khai mẹ hù. Tà ní ní nè biết tỏa ra đi. Cô lúc hề rè á đầy nà đà nà. Bè yà vè bí xí. Mà măng căng căng. Cháu nà vè rà miêu mà. Á đầy nà đà nà lọ mẹ. Yà đò áp xí. Khô rè lưu sù rà. Tù nhá ai mò tè bí rò. Đây là sự biết gì rồi đấy bố con đã ta khô lỗ sốt sôi nên chả ra, nhá, ta khô lỗ sốt sôi nên chả ra. Thế cái gì đó, khô nên ra đi, tôi làm nhà ra bố. Sì dài này mà cả là nhớ là lại khô ra phải. Em nhớ số mấy biểu mấy số lô xin, nó, tôi làm nhà nhà, ở đây lô xin, hiểu không? Tụi nhau biết gì cũng
Trên ní ní này giá ông dư ra mạng thầm giá ở đây này. Cô chân tì là để biết bia ra hoặc biết bia ra. Nó biết bia này đấy. Đã rồi cô sẵn sẽ chị ạ. Tư nhá hủ biết bia ra đâu lâu. Cô ở đây này là nà lâu nhu yên là xin chê yên là. Nếu đi mong xuyên, nếu đi xếp xếp phải lâu ạ. Mà trên nhà thê đã khô ra mấy. Sẵn nguyên mong xuyên, sẵn nguyên tăng tăng phải phía mà trên nhà thê khô ra mấy. Nhà chị về biểu mẹ xô lô xin xấu này, nó. Tại cô này gió rẻ xô rẻ gà khô bì. Em mà khô vũ lụt dòng biểu trên lô xin. Nghe ông đi mong gà đất chà ta. Bê khô này gà bà nè chà ta xò thẻ bì rộ. Xà rẻ mà dễ thả. Ở đây lô xô yên nó, khô chênh à lô con lô lê bì, nó. Ở lô mô hô phú. Nghe ông đi mong lụt biểu bì rộ. The chari te yon nè solution. Kojin nè sang avare ma ba re dale. Solura ga ho, the chua matilu loni de boguri to job yarava. Tia tan nè loni de bogua of yose am lobahu. Dua tia tan nè lobahu. Matia tan matilu a pikinli met him be don lo de bogu muri jaro. O da do kojin nè ma ba li bala. Adena da na ma lo ba la lo. Đi bì rồi, sau này ông lộ phong yi rồi, hò biểu bia ra, nó. Thế chú hát đề kê, mà đi lộ lộ đạp bọng. Phê yá mà sù, nâng hà nhá đánh bì rì mà sù, bì xì tì khu yáng lộ xì. Sá dì à vè phía xì, xì vá vè phía xì. Ingredients rồi rất là lâu nì bà rà đi, yên lê lộ. Bà huyền đi bì xì mía. No, pari pari sabio. Sao di yon de bogua di tema sabia mondo de topare, ye amara. No, Nabilo de bogua le dami oza, blau da babare. Pazo, Nabilo de bogua le dami oza di terre. Ello ingredient materine, yonwe weme solution ta arena da nave. Yao na nga bì su yao na li. Dạm dì oza yao na ma mô ta. A đô gu sa ra tàu thà nè bà tè là lô xì. Khi chì em đà mà chào xì à gong là. Đù rì à rò thì nè tà dà nà thô ngà là rè thô ngà là lô thì. Bè thô ngà mà rù. Biết nì đà. Đà rò nhà mẹ biết xì nì đà. Ê rò. Ta đã nói xưa là nhà sư bia sống mà ở biểu đấy. Nhà sư bia sống mà đi à, đi ở đây mà yoga đó. Bồ đề bà ta quen lúc nằm ở bên thà đấy. Bây giờ các rồi số ba đấy, Bồ đề đờn năng kí sa mi, đờn an đờn năng kí sa mi, tăng an đờn năng kí sa mi lúc, cái lúc số bị mất lúc, lâu nề đấy, lâu cả kí sa mi này mà đàn này lâu đi lâu nề bị suy, biết đi chú lâu nề là về lúc thì lúc biểu. Đã gặp cáo sĩ chinh nè bố gù rì, gù gù. Đã gặp sếp mà tì bì rò, cáo ông chô sàn nè bù. Họ biểu bì rà rè tàu ông ạ, phô nhì rò yè tàu ông lè bà bó. Nó, ưu bà mẹ, mẹ mẹ tì mì rì tàu nè chà rè, tàn nè khá. Ở đây tên là khá hà, mẹ chí này dọa thả. Mẹ chí gặp bản thân chá ta, tên là khá anh gặp bản thân chá ta, ingredient phó bia. Và phó bia với này tên là khá lô yáu lô xin. Anh nàng lấy ra tên là khá bà bí rồi, mẹ chí đi lấy nè chá. Ta chá mô tất khá phó nhìn đi vào. Cả lý đi tùy ra, mẹ mẹ nà bà lô xoan đi tâu thả ra rồi. Mẹ chí xoan đi tâu thả ra. Chúng mô gũ rẻ tân nè khá rẻ tù bà. Phì rẻ. Họ bà ưu lô mên bà mà xoan nì bà. Chúng mô gũ rẻ tân nè khá rẻ. Bà sao tù tì rẻ tân nè khá lô bà tì rà hô. Tòa bì rò mê chì bà là tân nè khá lô đè lù rẻ yên nì bà thè rộng lô mê chì bà. Ê hô đè. Nhiê chì mà thè lô xì tân nè khá rộng mà phì phù. Mà nè, biểu,
tân nè khá gì suy nghĩ tân nè khá rung mà phê phu nhị chi gặp lâu yếu à mày gì đó ở đây nè đàn nam mà phê phu ở đâu suy ở lúc mâu phân nè nhị chi của tân nè khá đồ lâu yếu như anh nam lấy lâu tiền lâu bị lâu yếu như nó ở đây nè đàn nam để ba má về đã rồi thì lúc xô lô ra nó lấy lý lô ra xem cái gì u thì biết gì à đàn nè yếu mà đi lục chết để suy đàn yếu thà ra xem mâu phu lục chưa sai ông này lừa đảo bây giờ người yêu đi mua bây giờ mà rồi người yêu đi mua bây xích cái lá rồi mình đi xích bả đấy cha này nghĩ gì nó sao mà bỏ đâu đâu ba đi ba này nó xơ ra đi bộ khét đấy lý ê cô chân tì lạ xơ ra ha em đang tan chân sinh giờ bộ đồ ăn đấy cô chân tì nhá ở cô kia xơ lo gì tú ra mì ra là bố bố đóng nhà là nghe đâu mà mấy má giờ tao mà cha bu à cũng mà cha bu là để cha này à cái lý mà để giờ tao bị mau này đã đi mà lý suy nghĩ để chẳng có nói biết ra bu ở đó lười chết đi ở đó nằm trên xe hả nhớ sao bây giờ vậy sâu mà đi biết xin nị đi cho cháu à cô nhà đi mẹ là già bị được thì được chọn bà cô to à cô mà lấy à cô nhà đi mẹ là ấy đó cô chân tì là à cô nhà đã khóc sếp bà đấy giờ chỉ gì nè cô chân tì là biết xong nên bố cô đi à thế là gì để cha tì là để mà sau này nè ngã ba tì là đâu không xong sau bị thế ra nè đây mình nhất định là yêu nhau để chia sẻ ra mà tụi nhau thấy nhau ta mi ra xin là tụi nhau sẽ mà để ai yêu mi ra nhau xin là tụi nó ta mi ra yêu biết mà ra xin là lấy biểu mi ra yêu xin là mỗi sự hòa tao sa mi ra yêu xin là mà xin vui số lo xin mà đi cái này biết cái này tất cả vẫn bao giờ đi sau này đây tất cả vẫn hà đi luôn biết cái này tất cả vẫn tất cả bạn biết cái này tất cả bạn đi thành đến sau sau để đi làm nhiều ngày thì cái này lâu nè cố cố đuổi chỉ lại sao bao nhiêu năm lại anh nào với sao tôi khá được khỏi đấy biết cái này chăng anh lâu lâu về đó mà người em chả u ho anh vào đi là anh lâu nè anh vào đi là anh ai anh có gặp chết hết xây thế mà ở đây thì gặp chết là đấy cố đi là đấy cố sinh nhật lại đây sinh nhật lâu hả chăng nào sinh nhật lâu hả chi tên chi lên là chi đó bà phê quá miao đấy quá miao ấy bị đi phê đấy bị đi phê lưu xin bà phê lên cô sĩ nhanh chăng là nhanh chăng ấy chăng là sổ ra dạ chăng là ấy bà phê lên sĩ tì nhìn mù đi dạ sĩ tì nhìn ấy mà đi áo tì là đấy đá thi bóa đi dạ nào bóa của bà sinh ra này ô ngá bá tì là nát ngá bá tì là lông lốt nát bì áo đấy sổ ra thác cô mà miệng áo cô miệng này là bà đâu ngã vào thì là lâu lại thằng này để dạy này ngã áp chế kinh này ngã máu thằng bắt lâu vú lu sinh ra lại thằng này hoàn tả là mà tả là qua của sẽ xây chỉ bộ nó hoàn tả à sinh ra này à ấy thì ngã vào thì là sau thì bị để đọc thì là ở sinh nhân tông là lu chỉ nữ để xây đất để bỏ là vì xây để tin nhân là để rồi đã thì là nó đất đi bảo vệ cảm thán đã khử về bỏ. Ở đây tỷ lệ nói thì cảm thán của về thất sinh bị rồi. Ồ, tỷ lệ của ai cũng biểu bị rồi ngã sinh lý à, hoàn toàn nề bà la, chín nửa nề bà la rồi. Ở đây chín nửa là sinh lý của, tuy nhiên tao bảo vào của sinh nhân lại thành này được như này, vui bất tận phải cố yếu thoát ra. Tại vì thang này vui bất tận cứu được sao, ai lúc cứu được? Ai yêu ngô biểu lại thả tí là ngô sinh nhân nà mô vũ tí là ngô sinh nhân lúc chế bó nê rê văn tà rê sĩ lê ngô biến sinh nhân lại thả ồ văn tà rê sĩ lê ngà biến nê bà la ế rì sĩ lê ngà nê sát tuệ bí rô yêu đi ăn nà nê rê ngô tí xì bí rô vi bà tà nà vẹ kù kù tò rà hà rê tí là ngô sinh nhân yêu nê mẹ phù yá tò rê bó gô rì nhá dì xì rê kô tí là ngô kù á kù bí rô chì nù tò rà rê bó gô rì đã cho tỷ la hạt cái ác quỷ xếp xếp thế
ở đó ha, lưu đại anh tuệ, á cô sẽ á số đó, nam mật đi cả tì la về phía đó, cái này anh đã bây giờ biến coi ở đây á cô sẽ cô chân tì la về, cái cô chân tì la số đấy á cô sẽ được khu này để mà, nãy giờ yêu này này, ở đây tì la của sinh viên yêu này, đã biết ha, bảo anh áp chế đấy. Thôi sinh nhân nó sinh cục biến bi rồi, sinh nhân tông đa thà này, vi bát đa phải cố giáo toàn này đấy, ô vi bát đa nhà ngã đức sen, mấy phụ này bạn xóa giáo toàn này này bỏ, thì nó xong rồi nó, lần giáo này á, nhà gì vậy, đã ti la này bát đa đã khử, nào đã khử gì à mà, gì chỉ dùng đã khử, nào đã khử á, bao hậu tu đã. Nhất sao bây giờ thì yàm mà nên bắt đầu bị bỏ đủ đa số xia, số ba số, ban đầu đi bắt đã số ba số, tụi nhà để tắt đèn lúc, tắt chén ban đầu đi bắt đã xí ra na ha, cả nhà miếng bì rồi chú bên này này đang đặt cái khung yếm vào, phải lúc chết đi xí ra lên, phải chết đi này biết số mà lên. So yên đi ba đa đi ba đa a mu chu lô nè bô gò a go chu lô nè tatoa go chi lạy tatoa lê phi a mê no go tat lạy đe bô gò a tatoa tashi tatoa lê phi a mê tashi tatoa sura lê tì đê tì sê lù đê sê lê chi đê tì ong lê lù đê tì lê tì đô đê sê nè ba đa đi ba đa tay bì tì ê nga nga chê sau đó nó em ngã ngã chân này biết sống luôn chứ, đáp án đi bắt đặc thái đấy. Ở đây luôn, nhớ sao bây giờ thì anh em anh bắt đầu biết rồi, bao nhiêu tuổi đã, phải học hỏi đấy thì anh em anh ấy, ta biết học ở bên lối chia này, huy bắt đầu nào bên lối chia này, nhớ sao bây giờ số mà lối line này à mày, số đấy bao nhiêu tuổi đã. Ta biết đi bộ tu đà để về ai già rồi sao? Tề ác quê để tề ác nhà chiếm phiền này già, tề ác xã ở để phát sự chiếm phiền này già này. Cố cố ra anh ti chân lu, cố cố quê để nhà ta ngài điều mê đôi chuyện này già này. Ở đây lu già chiếm phiền bộ tu đà xí là để bộ cố tề ác, mà ti là đi đối chẳng, mà cố mà chú lo nô vụ đấy, mà cố mà chú lo này lao, mà ti là này, à cố sẽ là khu về bộ. Nếu bây giờ mà là làm mà điu, mà làm mà điu, soi ấy, ác quá sẽ không. Đi ông cho ra con nuôi đi. Sau đó, Adina Dana mà, anh ấy đang làm sao? Brahmin này gặp nhau đấy. Nó cả mà xí thì nhà bị xí điu. Phía má yi gà phán xin thả, thả vô ra phía yi gà phán xin thả. Phía má yi tạp chết tế, Brahmin nê gà, tu phê bí sĩ chê lô tu bài nê. Chân nê lưu rê gà, tu phê bí sĩ gô, quên bí rô, tông dô nê chá. Thả chá mô lô, tu rô lô chê nê bí sĩ, bê hà xoay yu yu, á rê nà rà nà mập chê phú lô, thí lô yu sá xê. Nó? Xê rông rê hà xí rà đi yu sá, tu rô gà phía má mê yi tạ rê. Nó gà yì gù bì mà phán xin thả rè. Phán xin thả rò. Xuyên xô lè tu phì phán xin thả rè. Tu phì bài nè bò. Thì lô xô lù rà mò. Nó. Phá bì xì phì phì. Phà dù gà bè dù thả thả. Tu phì bì xì. Tu rô gà bì mà yè ta. Thà chà mò lù. Tu rô chù yên phá bì mà mì xì vù lù. Thà gà Brahmin nè yù sà rè yù sà. Ê rà gù mì sà dì thì nè. Xin dùi vì phì bò nà rè. Nó mà vậy nè em yên ngủ lắc hàn ra ra đập chết tụi nhau bị sinh ngủ yêu ra đập chết em nói luôn về khi tụi anh bị sinh khó yên à biết mấy sinh ngủ ở đây nào nào mà thay phu luôn thì lúc biểu đấy à yêu xa thì để bỏ là khó đấy rồi cô hà mà hậu yên cô bay nằm mà hậu đẹp bị sinh mà nè nhà tu à ở đây nà đà na ye, em nghe giác của chị em, bà ra bảy cái hì đà để tu nhà phải em biết gì, tu nhà sửa bảo bây giờ rằng cô mà hậu đệ hà tu nhà,
tụi mình biết gì, tụi mình biết gì là phải làm ấy, tụi mình phải biết gì luôn là đi làm ấy, khổ luôn là xin là gì làm ấy, khổ là khổ đấy, ta ở đây nãy đã nói rồi mà, khổ luôn là xin rồi mà mày vừa đã nói xin rồi, ở đây luôn tụi mình phải biết gì cơ, tụi mình phải biết gì mà đi ở đây này, chịu lo xin rồi, à biết phải. Đặc biệt là tụi mình biết gì cũng biết gì thêm bị dụ ra cho nó, ai đây là nam học phụ ra, cũng biết gì thêm bị lo, má bị dụ bị ra đấy. Chỗ ta để xây nhà xây, ai đây là nam học phụ. Ở đâu về nhà về gì gì, bao tu tập sửa sách, mà sư phụ soi hồ lu biếu hồ nô nô đi lu biếu hồ nô nô đi chết đã đấy. Thà cho một đề án nào chém chém này bao tu tập ở nhà. Thế giá sao áo điều phát sưu chân phía này, bố tư đại giá đấy. Cô cố quê đấy, giá hắn đang ngả điều. Mà xem mà lên là mê chân phía này, bố tư đại điều giá này này. Ê đi đấy, xem nhận là giá đó. Cô cố đây, à bí đề mà tên là này tết đấy, vì tôi đi mẹ tên là này tết đấy, nó. Phía đề áo rồi điều tên là, hò bố tư đại. Đã hạ được cái á cố gì hạp chết là. Tụi nhá bió ra này, dông gì hạm hò vũ qua cổ tị là, hò. Á cố là. A cô sẽ được khu chế là thế. Đã gặp nằm ảnh nịnh. Nào được khu gặp bà rộng sư. A cô sẽ được thao khu chế để giá được khu gặp bà rộng. Mấy suy khó nề gặp, xe á tâm á gặp, mì bà gặp. Biểu lưu sĩ, sâu mạ ô á đạp bê lưu sĩ. Lại nà thế bố cô miêu sĩ ám hề. Biểu yá sư yá, mà khách đẹp bố gồ phía. Bên lưu vế biểu biểu, tí khám bí rõ. Sông mà ô hà ra sư, lạc khám chín nát đẹp bố gồ phía. Cô đẹp, à phố đàn lệ sông mà nế nế. Sư biểu biểu, xe biểu biểu. Cô đẹp, chú dì rê lưu, lạc khám này nế bố gồ phía mê lưu. Chú biểu rà, nó. Ê ra lê vế, có mẹ đẹp dì tuy đẹp khu vế. Lúc đó mà lưu đi gặp biểu mà khả nhận nhạc vô. Là biểu bị sử dụng bà lâu rồi, ngã là xe mà lâu này. Xe lâu mà chạy phụ, mà chạy phụ. Ngã là xe mà lâu này bỏ. Ê ra bá chồng phía này ra râu sau, át đặt mà nạ lô khó rồi. Mà nạ chồng phía này ra. Ngã tí đi, ngã đặt đề lưu sẽ gặp trên này. Cô bỏ xe lâu yên mà khả nhận vô, mà khả nhận vô sử dụng. À tui đi là lưu đi mà xin đi ra bỏ. Ở đây cho một lúc Phía yếp Tà rò lì xin yà hô lạng xô lô xin Tù sống mạng rè bố gù rì hà Tè lông âm nhạc Mìa vã dì xô bì rò Tè bò ngù lạc hô nì nè thè thè bì rò Lạc dì lè lè thè xô xô bì rò Thì tè lông lọc ngà hù sống mạng rè lù lì xin Kao mạ bè lù Phá bì lù rùng sống mạng mù yếp Tàm bố ổ tò tì Sống mạng rà gù lù đề gà Tây bì rồi mà chạy chả hú. Phải bí lúc mà chạy chả rộng rồi. Mà mà nà chồng mà chạy chả rộng. Mà mà nà mà xí đẹp bố gù à. Sông mà rà gù. Nhẹ thang chú dù rè bóng. Đừng rồi sâu rà nó. Chú dù rè. Cô ụp dịch gù thao bà bì bió lô xin. Tế chá nà thao nè. Nà thao bì rồi. Cô gù tì rè lì. Đà gà gà lù sâu rà. Cô ụp dịch gù mà miền mù lì. Cô ụp dịch gù mà miền mù tù miá gà thao bà là lô xin. Không một cô bà cô sinh ra này này bố. Chế giữ tình em ấy nữa. Đi đâu sống. Chế giữ tình em. Ê ra lê bê. Á cô em ấy. Cô ấy đô đê ya đô đê chồng. Dì chân đê ya đô đê bê lô. Đô đô bê lô. Ở nào đó khu chờ rồi bà rô xê. À tay hoài này nì rê khả mà. Cô ấy. Mì đá dù này nì rê phê phê. Mì đá dù này nì rê phê phê phê. Mì mì yê tình yên tông mô. Abang phori nè nì ra vẹp xếp xếp. Lâu xe hạ kain giả xin, lâu tạc kain giả thả hạ lê vẹ. Em nhá trượt lê, á gô xe hạ tu trượt lê vẹ. Em nhá gà á gô xe hạ xếp xếp. Lâu tạc đê, chân chân nè, xì mạng đạc đê, khăn quen đạc. Đê á vô đạc khu lâu đê sư ra, xếp xong đạc đê bốc gù hạ, á gô xe hạ đạc khu xếp xếp. Thì hạ mưu lê vẹ, chân chân mụ sư ra.
xia đấy, phá cái sạp xếp gì, gia gì, gia gì, gia gì, miêu nè gì, lâu đến nhà mà xíu, xí xong xí vừa, biểu thể để bố cụ miêu ha, ta ác cô em ấy bố cụ được cụ biết thế bao, ta lấy về, lâu ác chết được cụ về, lâu từ lâu sau đó, nào được cụ gạt được ba lâu rồi, ác cô ya, xí bố được, gì chỉ ra là thầm ma gồm nhận nô đủ phía mẹ. Thế ả thầm ma gồm nhận nô đấy. Ta lông tí tí, nà lông tí tí. Nhà sạp nhà hò đấy, sâu mặt thầy ả thầy gồm nhận nô đủ phía mẹ. Bí ạ tâm ưu đà hà rạ đấy. Mì mì gồm nhận ngạc nhận nhận nô nô nè. Mì mì nhận nô chóng ngô lê. Thúc phò bió sô đấy. Nhận nô chóng ngô lê thúc phò bió sô đấy. Bà biết được thầm mạ của nhà nô ra đâu sao? Thầm mạ là cụ chú, tụ chú, nằm yêu lông ở đây sống bên này. Mà gần đây thầm mạ. À chú mẹ thì cũng phải sáp trên này này bó. Đó cả mà tây giá mà tì về này. Có như chân là giá đây sổ ra xì bà mà xì bà. Thế cho mù, tây giá thầm mạ của nhà nô trên hà lê. Á cô giá được khu vẻ lực. Thế lúc sổ ra. Họ nói được khu vật ở bà rộng sổ, dễ chí để hạ được khu vật. Lâu là quý rìa sĩ chế mẹ. Lâu là quý rìa sổ ra, thì nhà mà gà bà gô sổ lô ra rộng sổ. Mà cao hôn đệ, ạ biết sĩ đệ, ạ đuê đi, ạ biết sĩ đệ, xây nế xây thá đi, phê xá bộ chô xa yà mẹ. ạ biết kênh nế xây nế đồ ra đi, mùi mưu bộ chô xa yà mẹ. Thì nà khu hạ dễ chí. Lâu là quý rìa sở ra ảnh hạ bê. Sở bà dục. Lô bà nè à lô bà. Đô ta nè à đô ta. Mô hà nè à mô hà. Lô bà sở ra lô chân nè tinh bạch đê. À lô bà sở ra sôn lô đê. Đô ta sở ra mông đi đê. À đô ta sở ra mít đà thà đê. Mô hà sở ra tùy vui đê. À mô hà sở ra mạng tì đê. Chị ế rì mà. Lô bà phê xa vụ chú chú xa yà mê, à lô bà gù phê ổng chú xa yà mê. Đó ta gù phê xa vụ chú xa yà mê, à đó ta gù thu đồng mô chú xa yà mê. Mô hà gù phê xa vụ chú xa yà mê, à mô hà gù mì mì tà nà mà phê ổng chú xa yà mê. Eri chú xa mù rì nè, bia sổ nàm, à đá đá vui rì, à thô á đá vui rì, xì dù lù thù lù sô lù là. Sô lù ra, lưu rõ lưu gõm phía tìm, lưu rõ lưu gõm phía ông chú giá nào vậy? Cô cô, đi lưu chú giá mà, lưu rõ lưu gõm phía là phía là, mà chú giá hay mà phía này mù đi. Đã nhau chú giá át thơ mù hả nè, cô trẻ á cô giá được khu phía là này nè. Nào đó cứ gặp bà râu xì, tàn trúc thạ, xí đàn nè chín nạp phụ, yào yế thạp phụ. Đi nì em à, bên ngay đây ra rồi đấy mà lại về tận đầu thì xong cố sĩ đàn này chín này cố sĩ đàn này mà chín năn để bông cổ đi học tôi nhớ biết gì của gia dụng lùm mù đi chín tôi nhớ biết gì của gia dụng lùm mù chín là ra này gia số mù được cũng chín là ra vậy bỏ cố sĩ đàn này chín năn này em ấy chín năn để xong để đi về à bí sĩ mà cha ya vú lùm mà chịu cố mà sĩ là sĩ ông lâu thà đó, tây á này ni lan này sĩ ông lâu à, sĩ bên sĩ là này chín năm này nhà mày, đi lâu xong rồi nó, sĩ là lên này chín năm ba má mà lâu nên lùi đi lùi thái này ấy đi lùi bây giờ mà hậu phu tan đâu thì xong rồi, mà chín năm này để bao cổ đi à, đó bao cổ mà thấy đây này để bao cổ phiền thảm không? Ở đây lùm mà phía xe à hủ lụt xô lô ra. Tàn đâu thị Brahman thân nà. Chính năng bù hà, nhà sâu ô xà lụt. Nhà sâu nhà đi lùm khó ra. Mà chính năng lùm lùi hà đâu khá giàu thả lụt. Sĩ quan trô tệ ông, xà ra hà mà chính năng lùi xà ra mô vũ cô bí sĩ cô. Cô bí sĩ nè, mà chính năng ấy, tùm nhà bí sĩ cô dù nè. Ở đây mưu mà lâu hà hủ lụt thân lùm bió. Tà kê nà đâu thị, tàn đâu thị. Cô hà nệ chín năn nà yà mẹ lụ thịt lụ bió. Thì lụ sô ra nó. Ê đi tìa hà lê.
mà chỉ chỉ nắm một mấy gì để bộc lộ đi, em nhớ rằng sự xây dựng này bộc lộ về phim, sự chăng là bộc lộ về phim này cô vua cô bây giờ này cô chỉ là này cô bây giờ này bố, sự chăng là mình đi đáp phu lục từ lục vô, nào đó cứ gặp bà rồi, ai ai mà tất đi sĩ bộ chúa sa, về nhà về phim gì, tất đi nét này mà, tất đi số đấy này mà. Em nhận xong tất đi ạ bà rõ rồi. Kaya uirana sida dhamma lo khore. Tất đi bình chân sinh này. Tất đi gu thu đoàn bê ra hạ đá. Tất đi xì để lo khore. No. Tòa yên lên tất đi nè tòa rè. Sa yên lên tất đi nè sa rè. Nì yên thay yên lên tất đi nè xì rè. Em nhận ra. Cô yê. Công nhận đề ayo nì bông mà tất đi thả rè. Sư bà rú tất đi thả rè bông gu hạ chì. Ngã mà ngã ba đi là lôi lôi lá rồi tự đi thả mà đi ra đi, tự đi mà thay mà đi vú, bé già bé phía phía, tự đi nè, tự đi mà qua, à đi bia nhà phía nghề thay mồ à, dễ chi ghê, được được biểu là nó, cô mà à cô già được khu phía là đấy, ở nào được khu à, dễ chi zô à, bia nhà đấy, ở đi bia nhà cái đó, thế cái cô à cô già vì đi ở đâu, tự đi ở đâu, đã đi bao giờ bị rồi, giờ là để tiếp chuyện nhà được không? Thì đó qua đi, mà cáu mu anh cứ đuổi theo, phải sắp chuyện này nào đấy, họ đi chuyện nhà này mà phải sắp chuyện này, đó. Cố tình là mà anh ấy chỉ để xin được xây chọn trên lối trên này, họ đi chuyện nhà này mà xây chọn lối nhà, chuyện nhà này xây chọn này mà bị đặt xây chọn ra khỏi. Chuyện nhà mà gì, ai ai mà ma duyên toàn này, đi này mà đó, tham chuyện nhà, tham này bắt được chuyện nhà, đi chuyện nhà ha, xin luôn ý chân phụ được nhà xong bị soạn này, số ba đó, đi chuyện nhà này lâu xin nhà mà lấy, ê, bà qua được cứu nhà đó, bà qua mà đi nhà đó số làm gì, bị xí tiền khá ra, lú tiền khá ra, mà đi nhà đấy, bà qua mà thu bảo lâu tiền đấy này, thu mà đam mê gì đấy, anh ấy tha số ra bảo lại họ, bây giờ hát sinh nhật bây ra, bảo đi lâu tiền đấy này, bảo đi mà lâu tiền mua đấy, bảo cái bây giờ đấy này, bảo cái bây giờ mua đấy, bây giờ hát sinh nhật bây đấy, sinh nhật bây đấy tôi cho, khi mà thông này nha đấy, lâu tiền nào lâu mấy, bây giờ nào lâu mấy, họ bây giờ cái này sinh nhật sinh ra bây luôn. A ti dia hai yala. Erelo, a ti dia yala vi sure kama. The center lade pinya jaro. Lauti tam mushi lade also. Ti. O. Tuye pawa sura. Tuye kana, ku kana sura. Yone na, dinakune pressi taravala. A ti mê si ra gà yô dê ya. A ti si ra gà nan dê ya. Ho, di nè ku bong sa bì rô nê ra mà la. Go go thai nê yên lê sen ra chì. Ho, chê rù, lét rù, khanà gô yì rù, gào rù, bà mà mà ti vù ti ra gà, thê rè sê lê a ti ra. Ho. Mà ti ra gà yô dê ya, ti ra gà nan dê ya lô. Khu lù sen yên sen ra bì rô, thai yên bì rô, duê nê lai ra. Tuy nhiên là lưu sinh, dấu nên là nè, cố sĩ thầy mà khuê vi đáp chết lạc. Lưu sơ ra bẹo tòa bì đó, thì nè khu rè xì đà bà la. Mà tì đè tà bà hoa nè, tì đè tà bà hoa, thì nè khu bóng sát nì đà bà la. Bè yà bè phê phê, sĩ gà lâu chân nò rì. Dấu gà lâu bì à. Tòa chân nè xô yên. Dấu gà tòa bì à bà. Sa chân nè xô yên lè. Dấu gà sa bì à bà. Sĩ gà lì gà bè bẹo nì đà bè gồng lô. Sĩ mạng này thì lúc chết đấy, không? Tòa ông mà về xử lấy sĩ cả. Sa ông mà về xử lấy sĩ cả. Ê ông mà về xử lấy sĩ cả. Ồ, yếu nè sĩ, thì nè khu hả? Báo sát bì đó, bố mà phán đi nè đà bà la lộ. Thì lưu miễn là đồ chinh. Thì nè khu yế lâu xa mù đi hù. Cô lê là kẻ khát này thì lúc chết đấy. Thì đà bà hoa đề án nè khu hả? Báo sát mà. À khu lưu tòa là lâu xa mù đi chết đà bà la. Thì thế mà tựa hoa lúc bió xe hả mẹ xì vũ, ngà lúc bió xe hả mẹ xì vũ, ngà hà lúc bió xe hả mẹ xì vũ lúc.
Tí lu tuy tố sinh nhận này nè nhà miêu hả? Quý bà thân là nhau mô tên bí đệ nhà miêu phải bó. Nào sâu mà, ồ đi phía là đệ, ở đi xây lê hả lệ, khá nà lê phía bí biết tỏa ra bê. Chiếu đi áng là khá nà phía bí rồi biết tỏa ra, à mẹ răng bóng lươi nì đệ, yà đi ra phía đệ. Mà đi mẹ vô, bóng lươi đệ đệ, vô đi yà đi ra phía đệ lụ. Phía mù, phía mù, tí đệ, phía nhà miêu hả lệ, quý bà thân là phía nhà miêu phải. Ở đây là tí đó, bà lô chú sĩ đó, mê giả sĩ. Chú nên là nằm yếu về sĩ đấy, lúc tí lại thả chứ. Phía bì hình, phía tòa đấy, tí lại để ấn tí gà. Bà gù phê xa ra đó sao? Mà tí đấy, mô hà gù phê xa lại đấy. Mà tí đấy, mô hà gù phê xa bì đó, tuyết đà mù sổ đấy, lô hà gù lê về xô chạp chết. Tuyết đà mù yô tòa ra nè, đẹp dạy nè, mông đi mù à nè, yô chạ tòa. Ồ, đó bà lê tất tà tòa rè, đó là lê tất tà tòa rè, mô hà lê tất tòa. Ở dưới nông à, tính sách tù rè bốc cổ đi hào hà. Thì đi lê tì là lô xin, sách tù rà mà gạo mô sổ tù tì là. Tù sách của tù thay nảy nè, xoay tà tì à. Ở đó lùi yà là rà hà, nế rè, chú chê xư mà mô hà. Sách mà thay nảy lùi, đô khá yào tòa rè bốc cổ rì mía hì lì. Ê, đó bà hồi xô cha lại thả nè, tố ká là yô chá tòa nè. Đó là hồi xô cha lại thả nè, bù lòng mù rì là yô chá tòa nè. Mô hà hồi xô cha lại thả nè, em ăn đi á sù ra tì là. Ở đây là tì là chém chết. Mà tì vũ sù rì, ác gu tù tì á rì hù, phê xa bít nì rà bè bó. Mà tì vũ sù rà rì, phê xa bì rò, á tì tì á rì hà, tù tì miên má bì rò là. Nào sâu giả rõ, thấu khá rì hù sông tất tòa rè, nếp bản trì ổng nhân này nè, ở tì tì ám yô trì giả tòa rè bò. Thì rồi sâu lù rà nó. Ê rì bình nhà ở tì mưu mê hạ mê chê, phô yì rô đề rùi, tàn lìa vô gặp mê lốt nàng ngủ rì. Tàn lìa vô xe gặp lốt phô sô rì hà. Thì ở tì nè à mà, lốt lô yà, bình nhà nè mà, còn lốt lô yà rì. Ê rì bình nhà phê phô đuổi, bà tù rì gà thao khu bê rô rô, tì là gà thao khu bê rì. Viriya gà thao khu bê rì, tati gà thao khu bê rì, sik tì nhè mù sù rì, tamari gà thao khu bê rì. Mang gắn xoá truy tố sinh nhè mù gà thao khu bê rì. Mẹ kinh sĩ bà chì lì. Mẹ kinh sĩ bà nè, đù rì gà bió nì già. Mẹ kinh sĩ bà sù rà, tà yá yây tà mà sì lì hà bió rà mò phù. Kut tà nà mà sì ong lô à mẹ yà rì hù bió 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 rà. Cô mà mấy sĩ hữu là, à đuôi sĩ là mấy sĩ là chị. À sĩ đi, bà đi đuôi lên. Mà gạo nà đi đuôi lên, gạo nà đi đuôi lên. Ê đi mà gạo nè, à đuôi hữu, gạo nè, à đuôi nè, phê xa mà. Thế là sao mà. Tạm mạng tên gà bà lô khó đi, mạng gà nè, à đuôi. Ê đi mạng gà nè, à đuôi, đuôi này mà. Tạm mạng đây thì mạng gà nè, à miền sổ là miền ná. À cú vô rè, ồ, yếu nè nà, nằm yếu rè sĩ đà bà lá sổ rè. Mạng gà nè, à đuôi thì mạng gà nè, à miền đà khu, phía phá sĩ rè bó. Ở đó nó phía quá vô rồi. Chẳng khai là ảo. Bà rì lâu ạ. Ê. Tama vá sa, tama gà văn đá, tama á sĩ vá đô khó rè. Sĩ khăn chất đi thá bì rò. Mà mang gà ngàm biu mù nê thay nè. Kô chên tì á hà. Chế bà rè. Kô chên tì á vô. Chê khá mì rò. Chô sa mù sù rè. Tama vá yá mạ. Tà tì thá mù sù rè. Tama tà tì. Sĩ tì nhây mù sù rè. Tama dì đô gà. Khó nà lù, mặn đuôi bì, mặn miền mù đuôi, mẹ dọa thao khu bì đề. Sô lù ra gà, nây bàn tòa vụ, xe đô khá sông tập vụ, nì là hà, tà chá mà mẹ xì vũ đề, à khu bì đề, mẹ kinh sĩ bà, chân đề á bè phê đề bò. Mẹ kinh sĩ bà, chân đề á sô ra, à bì ngà yà đề, à yàm hò vũ, kô tà nà mà xì đề, thà rì gù yên chế ông lô phô lù đề bò. Thà rì hà yên chè ong lọc là lô xì, tì là gà lè khai mà là rè, vì rì hà rù tà tì rù, tà mà rì rù là khai mà là vì xù yên. Tà mà rì thì tà mà tình gà bà lô xù rè, mang gà nè ạ đuôi nè, mang gà nè ạ miên. À lô bóng xà lại đè ạ khá chà lô, mẹ khá ạ lô khó rè, nè vàng ngô bìa vèn tòa nè nè, nè vàng ngô ạ yọc bù rè, tà yà ạ phì yọc xì tòa nè nè bò. Vì bà tà nà tà yà ạ thâu đè xù rà, mấy cái sĩ bà đấy, mấy cái ngà bà này, à thông thả.
ตีละโกอเฉคันทาติตัวจังแม้เกณฑ์ 2 นิพพานကိုပို့ဆောင်ပေးခြင်းပဲဖြစ်တယ်သူတို့ကမှာနိဗ္ဗာန်ကိုရှာပေးတယ်ဘယ်သူကခေါင်းဆောင်ရှာတာတော့ပညာကနေခေါင်းဆောင်ရှာသွားမှာတဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီတရားတွေရင့်ကျက်အောင်ကျင့်ကြံကြိုးကိုအထောက်ကြအဲဒါကြောင့်မို့ဒီအာကိုစေဟာလူတိုင်းမှာလို့ဆိုတာဟာအခုပြောခဲ့တဲ့အကျင့်တရားတွေဒါလည်းဖြစ်တယ်အရေးချင်းတွေဒါဖြစ်တယ်ဒီအရေးချင်းတွေကမှာကိုယ့်ရဲ့တကယ်အာကိုရာအဖြစ်ဖြစ်တယ်လ
khen tu ra zen bao nô a cô zê a lưu đại ma so đê thi tê a sê miêu gu mát tà na yu cha pi mi mi rô tà nà ma thi tê a sê miêu nê pi so ngon lô tha lô xin tu đê rùi ha a cô zê a pi wa chi đê bô gu rì pi lô ha cô gu a cô đê a cô mu a nê pi bi wa wa ya pi tu đê rùi ha ba ma sách áo nghề gì à mà chỉ áo gọi là biết gì đấy, bao gồm đấy luôn, cố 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 dùng chi bi đó, bồ đề nhà xóa sâu mà đại, na tha tây ya seva, áo gọi gì à tây ya se miêu gu, cố đàn nam biết số ông, chân chân chú gu, áo thục này nhà ba sĩ công nơi đi. Mới đã bôi áo. Tất cả mọi người xóa bí yang qua chân đa dạ ba dì tất cả mọi người xóa bí yang qua chân đa dạ ba dì mít đa yi chân tông gặp chân nhìn chân dạ ba dì mít đa yi chan tông gặp chan nhìn chan dạ ba dê tết si chan ma si chan na luya san đa pi ba dê tết si chan ma si chan na luya san đa pi ba dê phong lan đa tu khắc bình an giảm biết đam bồng nên tu tinh em mà mình ở đây thì ta biết đam bảo vay an tu tu khắc này cả biết đam bồng nên tu tinh em mà su bồng bồ áp biết đa đa hu yếu yếu bao nguyên nguyên làm mình nên yếu nhân sẽ dùng bồng sung ya chân nhau ta biết đam chưa mẹ ôn đồng lâu lâu nhà do ta đua đôi mình ở đây thì miệng miệng phiêu sinh ít chi lên thì dễ xin bị điên sinh là lâu đi hù đó dễ ai nhị truyền đại tu khả bình an ra sinh thảo ra em miệng chỉ đạt tai hạ quên lan chân là tu khả đi hù đó cụ mô ra cha ban đôi thì phong lan đạo văn tả xuyên miêu vô mông lưu liệt chi lưu về chồng phúc quê nhà công đi phi về tu khả này gan lê áo lê đệ yo sẽ tin biện bị đi đi hù đó nhân nan đôi thì bà hòa giàn đưa con xóa mẹ tùy chạy lại hít đi chạy bà sẽ không đẹp đi.